bahan kedua untuk meredakan batuk. Di sini ada air hangat 3/4 gelas, ada mangkok, kemudian ada kencur sebanyak 2 buah jari sudah dibersihkan dan diparut, dan kemudian ada saringan. Masukkan kencur yang telah diparut. Kemudian air hangat kita masukkan juga sebanyak 3/4 gelas. Lalu kita saring. Ada dinaikin kali ini. Nah gitu. Setelah semua bahan sudah dimasukkan, kita saring ke dalam saringan dan kita tuang ke dalam gelas. Ramuan kedua batuk pilek setelah selesai. Diminum 4-5 kali sehari, 1 sendok makan.